Ternyata pale iyetu ujianna lapong makkunraie ketika ekonomi suami lagi kurang baik. Ya, tabe Bapak Ibu, ko meloki mita yasengnge makkunrai indo lima naruntuk. Ya, wanita hebat, wanita tangguh. Lihatlah ketika suami lagi kurang ekonominya. Ko marejji-rejji si poleangenna, elli balewe, tokoe, dangkangengnge, dan sebagainya. Kalau istri tidak mengomel, istri bersabar, sabaraki, Pak, makkumemeng yasengnge kehidupan. Pura si manyameng-nyameng, macipi-cipi si, we. Camkan dalam hati, inilah istri yang terhebat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah. Maha suci Allah yang menguasai alam jagat raya ini. Zat yang menguasai tujuh petala langit dan tujuh petala bumi, bahkan lebih daripada itu. Tidak ada setetes air yang mengalir, selembar daun yang jatuh. Tidak ada detakan jantung, desahan nafas, kecuali semuanya atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk peristiwa pernikahan yang berlangsung pada hari ini, Anakda Wahyuddin bin Haji Ridwan Latif mendapatkan Ameliana Putri. Kesemuanya ini atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, kepada ananda berdua, syukurilah nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala ini dengan merawat keluarganya nanti, menjadikan keluarganya sakinah, mawaddatan, warahmah, di bawah ampunan dan maunah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Magi na madodo aminna? Ya, mappuasa mupi kapang? Ya. Sebagai umat Muhammad Rasulullah, pada loni me simateppa megaiwi salawatta lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan barakka'na salawatta napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala atuo-tuongeng linota. Amin ya rabbal. Napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala keluargata, wija-wijatta. Amin ya rabbal. Napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala jama-jamatta nennia urusatta. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang saya muliakan, apa kabar semuanya, Bapak Ibu? Disi-disi manamuki pura mappuasa Ramalang? Alhamdulillah. Detto gaga malasa pura mappuasa? Ya, detto gaga da. Nasaba makkeda Nabitta, "Sumu tasihhu." Appuasako mumadising. Jadi, ko to pura mappuasa malahang, malasaki, berarti ada yang salah di situ. Boleh jadi caranya kita berpuasa jauh dari caranya Nabi melaksanakan ibadah puasa. Hadirin yang saya muliakan, insya Allah detto namalampe caramata, nasaba mawettuni Jumae. Apalagi yang hadir di sini, saya lihat, rata-rata 70% ustadz mana yolokui. Iya, yang bergelar doktor, master, luar biasa. Jadi, insya Allah detto namalampe caramata. Bapak Ibu yang saya muliakan, terkhusus kepada Anakda Wahyudin, Anakda Ameliana. Apa kabar? Ya, alhamdulillah. Dena je nulle mate. Cabberu-beru mani bawang. Ya, tanra ri urennuna iye essoe, Bapak Ibu. Hadirin yang saya muliakan, setiap orang yang melangsungkan pernikahan, pasti melo maneng lolongeng riasengnge keluarga sakinah mawaddata warahmah. Agana dua tellu pangajana agamata, sarekkuammengngi narilolongeng riasengnge keluarga sakinah mawaddata warahmah. Yang pertama, luruskan niat lillahi ta'ala. Jadi, Anakda Wahyuddin mendapatkan Ameliana Putri, luruskanlah niat Ananda dalam melangsungkan pernikahan ini. Insya Allah, narekko Puang Allah Ta'ala yakkattai, ipapole parentana, yacceriwi salompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah, macawe pattulunna Puang Allah Ta'ala lo ridi. Aga saba'na? Karena kita melangsungkan pernikahan ini untuk mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa saya sampaikan ini, Bapak Ibu? Karena banyak kejadian di masyarakat kita. Ia melangsungkan pernikahan karena ada udang di balik batu. Ya, engka akkatta, istilahna toriolota, engka akkatta balo lipa. Ya, engka nacinnai, engka nakkattai, rilainna tuntu'i riona Puang Allahu Ta'ala. Oleh karenanya, Bapak Ibu yang saya muliakan, narekko makanja'ni niatta lillahi ta'ala, insya Allah pernikahan yang Ananda langsungkan ini berpahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ri lalenna bicaranna agamata, "An-nikahu ibadatun," nikah itu adalah ibadah. Tennia coba-coba, tennia cule-cule, tennia tes-tes. Tapi ini adalah ibadah, Bapak Ibu. Hadirin yang saya muliakan, tabe, yewe acarata Anakda Wahyudin, uleng siaga mopi nai ibicara-bicara, irampe-rampe. Uleng siddi. Ya, uleng siaga ni makkokkoe? Uleng eppa, berarti mappammulai rencanakanne iyaro agagero. Semua orang yang terlibat di dalamnya, insya Allah makkeappalang. Termasuk ni pemeng idi, Bapak Ibu, yang mengantar, mapparole hari ini, yang menjemput dan menjamu undangan hari ini, insya Allah semuanya mendapatkan pahala dari keberkahan pernikahan ini. Amin ya rabbal alamin. Engkaki tu salewi jama-jamatta, engkaki salewi appaggurutta untuk datang berbagi suka pada hari ini, insya Allah. Ya, pada alena Pak Doktor Rusdi, nasale appagguruanna ko Bone, pada-pada ka. Usale appagguruakku. Datang ke sini, Bapak Ibu, berbagi suka dengan keluarga besar gurunda kami, Al-Mukarram Bapak Haji Ridwan Latif. Kemudian yang kedua, tabe Anakda Wahyudin, membahagiakan pasangan itu ternyata tidak berat. Membahagiakan pasangan itu mudah kalau tahu rumusnya, tahu rahasianya. Ya, tingkalinga madeceng. Yang pertama, cara membahagiakan pasangan, Bapak Ibu, tidak mesti membangunkan istana, membelikan mobil mewah, menyiapkan taman-taman yang indah. Ternyata sangat sederhana narekko lisuki lao ri bicaranna agamata. Yang pertama, dimengerti perasaannya. Ya, tabe idi oroanewe tengngerang madecengi makkeda itu makkunraie yang paling dominan dalam kehidupannya adalah perasaan. Jadi, ko engka masalah nahadapi, agi-agi nolai, aga pernyataanna makkunrai, "Saya rasa, saya rasa seperti ini." Aga bettuanna? Perasaanna natariolo. De napada oroanewe, akkalenna natariolo. Biasa tu makkeda oroanewe, "Saya pikir-pikir dulu ya." De nakkeda, "Saya rasa-rasa dulu." Nasaba memang oroanewe yang paling dominan dalam kehidupannya logika yang bermain. Ekko de nale akkalenna, dampe-dampeki. Ya, hadirin yang saya muliakan. Jadi, membahagiakan pasangan itu, Anakda Wahyudin, dimengerti perasaannya Meliana. Ya. Bagaimana perasaannya wanita? Yang pertama, senang dipuji. Macca moki je maggombang. Ya, Laki-laki itu harus pandai merayu dan memuji pasangannya. Kalau seorang suami tidak pandai memuji pasangannya, kehidupan rumah tangganya akan hambar. Contoh sederhana, pujilah istri dengan jujur. Jangan puji yang tidak sesuai kenyataan. Misalnya, "Wahai istriku yang paling mancung di desa ini." Padahal mapennya istrita. Makkedai beneta, "Wahai," tidak sesuai dengan kenyataan. Ya, tapi misalnya, carilah setiap apa kelebihannya istri, yenaro taganrusu. Tallu peni inge'na. Ya, pandai memasak, makanjai bette balena, nasu-nasu ladanna, wae, lunra apa sedding anreku essoe nasaba iyewe nasu-nasu ladangnge. Insya Allah, walaupun istri tahu bahwa nagollesi ka je Wahyudin yewe, tapi tetap bahagia perasaannya. Hadirin yang saya muliakan, dan itu tidak bisa dipungkiri, dan itu bisa menjadi penambah romantisnya dalam rumah tangga. Lisuki lao ri Nabitta, Bapak Ibu. Ketika Nabi memanggil istrinya, Nabi memanggil dengan panggilan yang indah, "Ya Humairah, wahai istriku yang kemerah-merahan pipinya." Ya, jadi ku macella-cella pilitoi beneta olina, apalagi narekko pura mabbedda-bedda. Ya, panggillah dengan panggilan mesra, "Wahai Humairahku." Ya, wahai istriku yang kemerah-merahan pipinya. Hadirin yang saya muliakan. Ini yang pertama, pujilah pasangan Anda dengan jujur. Yang kedua, hormati perasaannya dengan menjadi pendengar setia. Tabe. Jadi ku mabbicara beneta Wahyudin, jadilah pendengar setia. Kompa-kompai matteru. Ya. Dalam pengertian bahwa ceritanya itu disambung terus. Aja naccarita beneta, ma-HP tosiki idi. Kere-kere makkunrai. Ko engka melo nacarita, na sementara cueki, apalagi ma-HP ki matteru, makkeda beneta, deje. Ya, deje napoji ka lakekku. Ya, cuma hanya di bibir semata, tapi tidak ada prakteknya. Jadi, dari yang saya muliakan, terkhusus kepada anakda Wahyudin, tanggapi setiap ceritanya dengan antusias. Kalau perlu, tanya, agero nacarita. Ko pura siki makkutana, ammekko siki, taro ria maccarita. Ya, kenapa demikian, Bapak Ibu? Ternyata wanita itu memang Allah ciptakan dalam sehari semalamnya memproduksi kata-kata 20.000 kata. Ya, memang sudah, Allah sudah takdirkan wanita seperti itu. Dilakukan penelitian, Bapak Ibu, rata-rata 20.000 kata harus keluar dari bibirnya yang mungil itu, 20.000 kata-kata. Yekko depa nagenna 20.000 naproduksi kata-kata, insya Allah okko matu ketulu-tulunna napatteru. Ya, ketulu-tului maccarita toi. Ya, nasaba depa nagenna 20.000. De napada idi oranewe. Sepande-pandenya laki-laki bicara, Bapak Ibu, laki-laki hanya memproduksi kata-kata sehari semalam 7.000 kata-kata. Ya, 7.000 sampai 10.000. Tawaduana bicaranna makkunrai. Jadi idi, Amelia, tengngerangi matu dah. Baja sangadie engkai anakda Wahyudin datang dari luar mencari nafkah. Sampai di rumah mammekko-mekkoi, aja mo tamaseleng. Cappuni 7.000 ada-adanna okko saliweng, apalagi narekko guru. Ya, iyaro gurue, dosengnge, ko lisuni pole mappagguru pole kampus e, mengerti bani idi ibu e. Ko lettu bole mammekko-mekko mani tu. Aga sabana? Cappu manenni napaberre 7.000 kata-kata okko sikola. Ini harus dipahami, Bapak Ibu, supaya tidak ada kesalahpahaman antara pasangan suami istri dalam rumah tangga. Kemudian yang ketiga, cara memahami wanita, ko mabbicarai titai matanna. Titai bola matana. Ini hasil penelitian, Bapak Ibu, tennia ya karang-karang. Ini hasil penelitian ahli pernikahan. Jadi wanita itu, Bapak Ibu, senang dilihat bola matanya. Ya, jadi iko manreki jangan berdampingan, tapi berhadapan. Ya, dan ternyata menurut penelitian, istri bahagia kalau diperlakukan seperti itu. Ini yang pertama. Yang kedua, diperlakukan istimewa. Aga yaseng diperlakukan istimewa, ada kebutuhannya, ada keperluannya dipenuhi. Tidak mesti dengan biaya yang mahal. Contoh misalnya, purai masessa baineta, idi nalo rakkui pakeanna. Ya, wanita itu merasa terhormat ketika ia dibantu, ketika dimudahkan pekerjaannya. Lisuki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabe Bapak Ibu, iyaro Nabitta, iko nite pangulutta Khadijah marepo-repo, alena murusi alena. Alena lo mala werinung, alena lo mala anre. Narekko marepoi pasangan, ya, walaupun Nabi adalah orang yang paling dimuliakan oleh Allah, pemimpin umat, pemimpin negara, tetapi tidak serta-merta urusan hanya ada di telunjuknya Nabi. Ya, Nabitta tennia punggawa loppo, majjello'mi kiri kanan, alakka yewe, alakka yewe, dan sebagainya, dan sebagainya. Jadi hadirin yang saya muliakan, terkhusus kepada saya juga pribadi, muliakanlah pasangan dengan memudahkan urusan-urusannya, membantu dalam kehidupan kesehariannya. Kemudian yang ketiga dan terakhir, cara memuliakan istri, tunjukkan tanggung jawabnya. Tabe anakda Wahyudin, insya Allah baja sangadi ko selesai manenni matu urusatta. Tunjukkanlah bahwa aku adalah pemimpin dalam rumah tangga, siap bertanggung jawab mencari nafkah. Apapun hasilnya, insya Allah si istri akan menerima apapun hasilnya. Yang penting matongeng-tongeng moki massappa dalle. Aja na tatti aruapi nappaki pasedding. Melo toni ilayani esso wenni wai, nasalaiki beneta. Tapi ku misalnya itunjukkan benar-benar kita bertanggung jawab mencari nafkah, walaupun nanti hasilnya tidak seperti yang diharapkan, insya Allah wanita akan bersabar atas hasil perolehan pekerjaan kita. Ternyata Bapak Ibu yang saya muliakan, terkhusus kepada yang bernama kaum wanita, kaum ibu-ibu. Ternyata pale iyetu ujianna lapong makkunraiye ketika ekonomi suami lagi kurang baik. Ya, tabe Bapak Ibu, ko meloki mite yasengnge makkunrai indo lima naruntuk. Ya, wanita hebat, wanita tangguh. Lihatlah ketika suami lagi kurang ekonominya. Ko marejji-rejji si poleangenna, elli balewe, tokoe, dangkangengnge, dan sebagainya. Kalau istri tidak mengomel, istri bersabar, sabaraki, Pak, makkumemeng yasengnge kehidupan. Pura si manyameng-nyameng, macipi-cipi si, we. Camkan dalam hati, inilah istri yang terhebat. Tapi Bapak Ibu, wanita bisa diketahui kualitasnya, lise'na makkunraie narekko madodongi poleanna orane. Sebaliknya, yetosi oranewe akan diuji Bapak Ibu ketika ia memiliki banyak harta. Ya, tabe ujianna oranewe, uppanna mega duina, ai mence kedo. Ya, tabe Bapak Ibu, maaf, ibu-ibu eda. Ajamo tamaladde mario marennu narekko mega poleanna bapak e. Loka jolo tani ibu-ibu e. Tabe ibu-ibu. Halo. Halo. Marioki ga narekko gajinna ambo anatta 10 juta siuleng? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Utambe pale 50 juta siuleng. Masya Allah. Marioki? 100 juta siuleng. Marioki? Upagennasi 500 juta siuleng. Marioki? Ulangi, marioki ga? Senang bahagia Bapak Ibu? Alhamdulillah. Berarti selama ini tidak pernah ki bahagia. Aga saba'na? Nasaba iyaro pallolongenna oraneta, 2 mi juta, 3 mi juta, 5 mi juta. De' nagenna 10 juta. Pertanyaanna lisuka tania ibu-ibu e. Marioki ga narekko mega duina ambo anata? Pajani bersemangat. Ya, artinya apa, Bapak Ibu? Narekko mega dui namadodongi teppe'e, makkasolang. Ko de'gaga agama, de'gaga riasengnge rere, makkasolang. Ya, makanya Bapak Ibu yang saya muliakan, meloki bahagia, jadikan agama sebagai sumber kehidupan kita, sumber moral, sumber energi positif. Insya Allah, mabarakkai rumah tanggata. Yang paling terakhir, kepada anakda Amelia, tafake fake-fakena Pangulutta Khadijah dah. Aga iyaro fake-fakena Pangulutta Khadijah, sampe-sampe Nabi mateni Pangulutta Khadijah tuli irampe-rampe madeceng mopi. Ya, Aisyah melo narampe, tapi Khadijah menre asenna. Aga iyaro fake-fakena Pangulutta Khadijah, "Iza nazarta ilaiha sarratka." Iko itangnga-tangngai mappakasau ininnawa, de' nappakere-kere. Ya, bagaimana supaya suami merasa tenteram, bahagia melihat kita? Ini nasappai ko Google, cara membahagiakan suami. Ya. Yang kedua, iza amartaha ata'atka. Ya. Iyaro Pangulutta Khadijah, de'pa naisuro ri Nabitta, kedoni. Jadi, ile'na matanna lakketta, kedona salengkana, tisseng memeni makkeda makkui nakkattai. Bahagialah suami kalau ada istri yang mampu menerjemahkan isyarat-isyaratnya tanpa harus mengucapkan kata-kata. Apalagi narekko messu memenni ada-ada silappa dua lappang. Iza amartaha ata'atka. Tabe ma, tatulung mana madekkaka kasi. Makkeda ibu e, idi ni male cawe'na tu. Iya, kalau ada yang seperti itu, Bapak Ibu, akan ada goresan titik hitam di hatinya sang suami. Narekko sipulung ero titik-titik hitam, Bapak Ibu, kemudian ada godaan di luar, addampe-dampeki. Ya, nallupaiki matu. Dia akan cari kebahagiaan yang ada di luar rumah. Kemudian yang terakhir, iza gibti anha, kalau suami lagi tidak ada di tempat, istri amanah kepada suaminya. Messui matu anakda Wahyudi lo sappa dalle. Perasaannya tenang, perasaannya bahagia, perasaannya tenteram. Aga saba'na? Yakingi makkeda, "Insya Allah istri saya tidak akan ada neko-neko di belakang. Dia akan menjaga amanah yang saya berikan." Makkumutoro memang anakda Amelia juga tenang ditinggalkan oleh sang suami. Insya Allah, biar bagaimana cantiknya wanita di luar, mesti nengerranga, de nallufaika. Hadirin yang saya muliakan, malampe laddeni kapang dah. Mudah-mudahan nafabbarakkai Puang Allahu Ta'ala deppu-deppungetta. Dan insya Allah Bapak Ibu, kita yang hadir pada kesempatan ini, perbanyaklah doa. Karena salah satu saat doa-doa diijabah ketika semua orang merasa bahagia, merasa tenteram, merasa damai. Padani yewe abottingengnge, kita semua merasa bahagia, Bapak Ibu. Termasuk ne onna tengah bennie, menangi Indonesia melawan Korea Selatan. Ya, kita bangga, kita bahagia, berdoa ki. Pada saat semua orang gembira, bahagia, berdoalah di situ. Pura wengkalingai caramana anre gurutta almarhum Kiai Haji Abdul Malik. Narampe makkeda, kungka anontongeng aggolokeng misalnya, mario manengngi tauwe, berdoalah pada saat itu. Karena ketika semua orang merasa bahagia, saat itu doa-doa diijabah. Termasuk ni narekko engka acara botting, Bapak Ibu. Saya selalu mengingatkan, kalau ada acara ijab kabul, aja gaga maloppo bicaranna, maloppo caritana. Kita ikuti dengan khidmat acara ijab kabul, berdoaki dalam hati, "Ya Allah, saya masih sendiri, ya Allah. Pertemukan jodohku sebagaimana Engkau mempertemukan jodohnya Wahyudi mendapatkan Ameliana Putri." Amin ya robbal. Ya, mudah-mudahan nafabbarakkai Puang Allahu Ta'ala dan kita tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya Allah, jadikanlah pertemuan kami di acara pernikahan ini pertemuan yang Engkau berkahi, Engkau ridhoi, Engkau rahmati, bukan pertemuan yang sia-sia. Allahumma alif baina Wahyudin wa Ameliana, kama alafta baina Adam wa Hawa. Ya Allah, anugerahilah pernikahan anak kami Wahyudin mendapatkan Ameliana. Anugerahi mereka keluarga sakinah, ya Allah, sebagaimana Engkau menganugerahi keluarga sakinah Adam dan Hawa. Anugerahi mereka keturunan yang soleh-solehah, sebagaimana Engkau menganugerahi keturunan yang soleh-solehah kepada keluarga Nabi Ibrahim. Anugerahi mereka, ya Allah, dan semua yang hadir di tempat ini, rezeki yang penuh berkah, rezeki yang banyak, rezeki yang penuh rahmat, sebagaimana Engkau memberkahi rezeki sahabat Utsman bin Affan, sahabat Abdurrahman bin Auf. Anugerahi kami semuanya, ya Allah, lebih khusus kepada anak kami, keluarga sakinah, sebagaimana Engkau memberkahi keluarga sakinah, keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, turunkanlah rahmat-Mu kepada kami, alirkanlah rahmat-Mu kepada anak-anak kami, keluarga kami, sebagaimana Engkau mengalirkan rahmat-Mu, kasih sayang-Mu, maunah-Mu kepada keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, Engkaulah penolong kami dunia akhirat. Tolonglah kami semuanya, ya Allah, dalam hidup kami, dalam usaha kami, dalam rumah tangga kami, ya Allah, sebagaimana Engkau menolong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jadikanlah rumah tangga kami rumah tangga yang penuh keberkahan, rumah tangga yang penuh kasih sayang, rumah tangga yang penuh dengan bacaan Al-Quran, rumah tangga yang penuh dengan zikir dan makrifat kepada-Mu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati zatika fi kulli waqti wa hin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bapak Ibu yang saya muliakan, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Idi are ya are teppada ukatimu nato siaddampeng-dampengeng. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.